Mi ta kere ku un direktor di AZV ta papia hopi for di e pensamentu atministrativo di un AZV. E responsabilidat ta ku gobièrnu, pasobra ta gobièrnunan i parlamento a krea e lei di AZV pa tur hende tin akseso na kuido médiko, pa esnan ku tin un entrada mas grandi yuda paga pa e seguro aki ta sostenibel. I na e momentonan aki nos ta mira ku gobièrnu a disidí ku e no tin responsabilidat mas. Gobièrnu a pone sero florin ariba e presupuesto, pa lokual antes nos tabata yama landsbijdrage, kontribushon di gobièrnu na e fondo di AZV. Ke men un presupuesto ku ta gaba di tin un surplus, no tin un florin pa kuido médiko poni na e momento aki, pasobra e gobièrnu a disidí ku no ta su responsabilidat i esei ta kondusiendo ku dòkternan ta bayendo, ku pashèntnan ta haña nan ku nan tin ku paga pa remedi i nos ta mira por ehèmpel ku antes ta kubri ora ku pashèntnan bai den eksterior, ta kubri pa e pashènt, ta kubri pa e persona ku ta bai ku nan tambe. A kòrta den esei, a purba hasi algun kambio, pero ainda ta kuminsá kita, kita en bes di amplia. Mi ta kòrda un momento grandi ku mi por a eksperensiá komo minister presidente responsabel pa e maneho general di e pais aki, ta ora mi por a bin hospital akinanan pa bishitá seis mucha ku pa motibo di desishon ku nos a tuma komo gobièrnu pa pone den e pakete pa nan por hasi un operashon di horea, pa pone un aparato den nan horea, muchanan ku nunka por a skucha, por a tende e promé palabranan di nan mama pasobra ku nos a pone den pakete. Un tempu AZV su pakete tabata krese, tratonan pa kanser, tratonan pa kurason, kosnan ku no tabata den e pakete, nos a pone den e pakete. Esei ta responsabilidat di un gobièrnu, no keda kòrta den e pakete i lamentablemente nos ta bibando, esaki no ta pa hasi ningun polítika, nos ta bibando ku un gobièrnu ku ta pone friends and family na promé lugá. Si bo por kita remedi di un hende di ménos rekurso ku e mes tin ku paga i e no tin plaka pa pag'é, pero bo por kore den un outo di 150.000 florin, bo por bai den un Marriott Hotel, bai hasi un resepshon grandi, tur gobièrnu por hasi un resepshon, pero na e momento ku bo ta hasi e imposibel pa famianan por manda nan mucha na skol, pasobra bo ta kobra schoolgeld na un nivel asina halto ku hopi famia tin hopi difikultat pa pag'é, pasobra gobièrnu ta kòrta den supsidio pa skoa, bo ta kitando remedi di hendenan, bo ta bai imponé un BBO ku ta bai hasi e falta di un hende pa por eksistí den e pais aki asina grandi entre e salario i lokual ta basikamente nesesario, lokual nan ta yama bestaansminimum, ku CBS ta bisa ku awe tin un deferensia pa un hende ku salario mínimo, promé ku awa bor subi, promé ku koriente subi, promé ku gas a subi, promé ku e BBO ku ta bai pasa awo a bin na vigor, ya kaba e persona ku salario mínimo tin 700 florin di deficit.